freedom. We take the battle to them. Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o paru rzeczach, które Lilith niedawno ogłosiło w aktualizacjach, ale teraz dopiero mamy wgląd to tak w grze, że możemy zobaczyć sobie, jak wyglądają nowi dowódcy kawalerii, tak w grze rzeczywiście już te talenty, poza tym co mieliśmy, możemy sobie już tak mniej więcej tu już porozmawiać o tym, a także możemy przejrzeć sobie muzeum, gdzie niektórzy dowódcy już dostali, jakby tam powiedzieć, zostali dodani lub też dostali kolejne stage, jeżeli chodzi o rozwinięcie poprzez muzeum, więc zacznijmy sobie może dzisiaj najpierw właśnie od Eleonory, bo Eleonora się pojawi w MG z łucznikami, dokładnie może wam to też pokażę, dokładnie od poniedziałku będzie dostępna, tak tu widzicie. Ja tylko puszczę sobie w międzyczasie do Linuxa. No tak, jak widzicie, już jestem na 2.7.3.2. Wiem, że niektórym się to może nie podobać, niektórym się będzie podobało. Ja uważam, że warto tutaj, że fajnie by było, żeby polska społeczność tu się rozwijała, że ekipa tu się szła do przodu. Zobaczymy, jak będzie wyglądać na najbliższe KVK. Ja jestem zadowolony z tego kroku. Stwierdziłem, że to też będzie troszeczkę takie mniejsze obciążenie dla mnie. To miałem na 3.0.90. Ale wróćmy sobie może do meritum, do Eleonory. Eleonora no, nie zmieniła się nic. Mieliśmy ciche nadzieje w środowisku kawalerii, jak tam pisaliśmy na różnych Discordach kawalerii, gdzie gracze mieli, o może jednak dadzą coś tej Eleonorze, zmienią coś, no nie. Eleonora, tak, macie filmiku, który nagrałem o niej, stricte tylko o niej, no ona będzie bardzo mało grywalna lub też grywalna tylko na przełęczach. Tam, gdzie się nie swarmuje i chyba forty, tak? Jakoś chyba tak i forty. Dobrze pamiętam? Forty też? Chyba... Nie, forty się swarmuje. Przełęczach, no, głównie na przełęczach, bo tam takich swarmów dużych nie ma, więc ona tam może być z Herakluszem, myślę, że to będzie najlepszy setup do niej. Będzie grywalna, więc Wele, jeżeli będą chciały mieć takie, jakby tak powiedzieć, dowódcę i żeby do przetestowania, to mi się zdaje, że to w tą stronę pójdzie. Więc Eleonorka, jak myślę, no jest naprawdę 100% fajna, jeżeli chodzi o przełęcz, ale ogólnie nie nadaje się do open fightu jak Gorgo, nie nadaje się do większości garnizonów niestety, więc Eleonora, jak zobaczycie, no tutaj parę rzeczy może mogli zmienić, nie? Redukcja obrażeń od umiejętności mogli dać do 15-20 dla niej. 2300, jeżeli współczynnik obrażeń, no rozumiem to, ok. To jest ok. Tutaj premia do ataku kawalerii, no jakby zwiększyli to gdzieś tam do 25-30%, redukcja obrażeń od kontrataku do 20%, to mi się zdaje, że to jeszcze troszkę lepiej wyglądało. Premia do obrony kawalerii, no tutaj jakby było do 30%, to byłoby naprawdę fajne. Szansa aktywacji tego, no to gdzieś do 15-20% też myślę, że to byłoby dobra rzecz niż 10, tak jak ma teraz. Promatka Europejczyków, no tutaj macie premię do obrażeń 10%, premia do obrażeń pobliskie oddziały 5%, no tu powinno to być więcej, tu premia do obrażeń powinna być, jak już idziemy obrażenia single target w kawalerii i mamy tutaj tą Eleonorę, no to powinno być to troszkę więcej, moim zdaniem, gdzieś koło 15-20, jeżeli chodzi o premię obrażeń. Pobliskie, mi się zdaje, że tam do 10, 7-10 powinno gdzieś być. Oddział tego dowódcy otrzymuje 5% mniej obrażeń od umiejętności, oddział tego dowódcy dodaje bieżącego to 10% więcej obrażeń. Tutaj ta już umiejętka jakby już moim zdaniem ciut mogłaby być lepsza, ale no to są tylko moje takie spostrzeżenia. Przypuszczam, że nawet jakby też z moimi buścikami małymi by ona była, to nie byłaby lepsza od Gorgo, ale no na przełęczach może być naprawdę fajny setup z Herakluszem, więc Eleonora jak najbardziej pod względem przełęczy na plus, lecz pod względem innych garnizonów bardziej na minus, bo jest bardzo łatwa do swarmowania niestety. To jest jej minusem i może być ściągana bardzo szybko. Kolejny dowódca, który będzie wychodził w przyszłym tygodniu, dokładnie we wtorek będzie w kole, Belizariusz. No i tu powiem wam, że ja się nad Belizariuszem dalej waham. Ja czekam na to, co będzie, czyli co oni zrobią, jakby tak powiedzieć, w najbliższym czasie. Czy oni tego Beliego, wiecie, jakoś tak zrobili, że on naprawdę będzie dobry w walkach i ja go nie wyobrażam sobie, że on nie będzie z Huo w zestawie. Mi się zdaje, że Huo Belizariusz to będzie taki
a drugi dobry marsz. Jeżeli byśmy go wsadzali do trzeciego marszu, no to pewnie byśmy go dali z tutaj, już wam pokażę, żeby tak było, to pewnie byśmy dali go tutaj z tym panem Xiangyu, on by wtedy z nim biegał jako trzeci kawaleria. No ale powiem wam szczerze, że nie wiem jak to by wyglądało. Uważam, że Belly jest bardzo fajnym dowódcą. Jeżeli patrzymy pod względem dueli, pamiętajcie dueli, i pod względem arki i też farm killerowania na kiewiki farmerów, to on będzie niezły. Ale no pomówmy sobie o jego umiejętnościach, bo już przerabialiśmy to jakiś czas temu, ale pomówmy sobie, co byśmy mogli tu zmienić. No jeżeli obrażenia, bezpośrednio obrażeń 2400, no, ok, ale jakby było tam minimalnie na 2 targety, no już by to fajnie wyglądało, że bije 2 targety, nie? No, dobra, 3 nie chcieli dać, ale 2, no nie wiem, czy tak mogliby zrobić, ale no to by wyglądało lepiej. Regeneracja szału, to uważam, że jest ok, 50%, to jest ok. Zwiększenie wymaganego szału do 200, też uważam, że to jest, tu bym akurat nic nie zmieniał. Ta pierwsza umiejka jest moim zdaniem logiczna, tylko gdyby można było na przykład bić więcej celi niż jeden, to byłoby super. Jeżeli chodzi o premię do ataku kawalerii, 30% szybkość marszu kawalerii i premia do szybkości, tu też bym nie zmieniał akurat. Ja uważam, że tu ten Belizariusz w tej drugiej pasywce jest też ok. Jak na kawalerię, myślę, że to co kawaleria potrzebuje, to by miał. No, nie wiem, szybkość marszu z opuszczeniu walki. No, niektórzy by pewnie to zamienili na jakąś obronę albo punkty zdrowia, ale no uważam, że nie jest tak tragicznie, że to wyglądało nieźle. Jeżeli trzecią, no tutaj bym zmienił. Premia do obrony, kawaler 25%, no nie, około 30 fajnie by było, żeby miała. Współczynnik bezpośrednio obrażeń 500, no nie, no tu 800 byłoby dobrze, żeby to było gdzieś koło wyżej niż 500. 800 to byłoby naprawdę już ok, mi się zdaje. Jeżeli chodzi o oddział tego dowódcy, otrzymuje 2% obrażeń od umiejętności. Redukcja obrażeń od umiejętności jest 10%, premia do obrażeń od umiejętności jest 30%. No tu bym zwiększył do 35, ale redukcję obrażeń mógłbym tam gdzieś do 15-20 dać więcej, gdybym miał taką możliwość przy tym Bellim. Byłby naprawdę, już wtedy mi się zdaje, że takim mocnym dowódcą i to by się naprawdę fajnie tu nakładało. No i to, co jest moim zdaniem takie bardzo fajne, na początku nie myślałem, że to będzie coś dobrego, ale uważam, że ten 5 plus 5 na 5 targetów 12 obrażeń, 12% obrażeń, no to robi różnicę, tym bardziej, że Belly Sigel bije i w tym momencie, jeżeli Belly będzie obtoczony i będzie mocniej bił, no to on z Huo mogą naprawdę robić niezłe cyferki. Uważam, że Belly z Huo może być dobrym setupem. Takie naprawdę, ja mam takie dziwne przeczucie, nie? Powiem wam, że to jest, jak go zobaczyłem pierwszy raz, to tak przeanalizujmy i tak dalej, ale dalej czekam na te filmy, gdy chcę się upewnić, bo to są tylko moje przeczucia. Tak samo jak miałem przeczucie, że jak graliśmy Ligę Ozyrysa, że odpadniemy z 3.1.59, czy z 3.1.59 drugą szatą. Wstałem rano, mówię, dzisiaj my przegramy tą ligę, nie? I naprawdę, ja tak od razu poczułem, z Belly miałem podobnie. Więc no to jest tylko tak, wiecie, moje przypuszczenie, ale też nie zachęcałbym, żebyście pakowali od razu głowy w niego. Poczekajcie, po prostu poczekajcie na to, co będzie, bo jego ekspertyza uważam, że na Open Fight może być niezła. Tak jak już tam Snow o tym też mówił, tak samo jak Storm, uważam, że to może robić robotę. Tak mówię, gdyby on dostał chociaż na te 2 targety, ten damage, no kurde, że mógł to być, to naprawdę by był niezły, nie? Minimalne buffy tych tutaj niektórych talentów, no i to była taka fajna marsz kawalerii, naprawdę. Belizariusz by wtedy naprawdę był mega, moim zdaniem, grywalny. No ale może nie chcieli przesadzać, bo może po prostu bardziej, bo Belizariuszu myśleli właśnie pod względem Ligi Ozyrysa i Arki Ozyrysa. Może dlatego. Może to też tak to działa. Zresztą Lilith różnie ostatnio funkcjonuje. No ale nie będę ukrywał to wszystko tutaj, co się dzieje, jeżeli chodzi o tego dowódcę. No trzeba poczekać. No ja czekam z główkami, żeby go zrobić. Też cierpi na tym Herman, ale jeżeli okaże, że jednak moje przecież złe co Belizariusza, no to wiadomo, mam na co go wykorzystać. Herman już czeka, przebiera nogami, no i potem może trzeba zacząć robić Liu. Bo jeżeli Belizariusz będzie niezły, no to wtedy 3 bardzo fajne marsze kawalerii można już złożyć, więc wtedy po prostu Herman z Belizariuszem będzie takim moim priorytetem.
Jak ja to tak widzę personalnie, tak? Więc no byli bardzo dobrze. No i przejrzyjmy sobie jeszcze tutaj muzeum. Muzeum jeszcze nie ma tego trzeciej opcji tutaj odblokowania reliktu, jeżeli młota. Nie ma też przy Ryszardzie, to pewnie to troszkę później wprowadzą. Ale tak, zobaczycie, jest blokowana już druga część Aleksandra, o którym filmik macie nagrany wcześniej. O samym Aleksandrze. Konstantyn, no to jak widzicie, Konstantyn ma odblokowane też tą drugą umiejkę. No tutaj mamy po 5% wzrostu ataku i podstawowych obrażeń. Nie wiem, to tutaj nie zrobiło jakieś tam, dla mnie by nie zrobiło i uważam, że to dla innych graczy też jakiejś dużej różnicy nie zrobiło. Wszystkim został dodane Attila i Tekeda. Tekeda 10% punktu zdrowia, szybkość marszu. Attila, obrona kawalerii 5%, redukcja obrażeń umiejętności. Jeżeli ktoś jest liderem i gra kiewiki, gdzie artefakty grają dużą rolę, no to nie będę ukrywał. Attila bez dwóch zdań. Warto zainwestować w tym muzeum. Nie? To u mnie tak będzie, raczej na 100%, że zainwestuję. A tyle. Gdybym miał zrobionego Aleksandra i Liu, dobry gear, zastanowiłbym się, że tego Aleksandra zboostować, ale ja akurat tu pójdę w Atylę, bo mógłbym pójść też Charlesa Mertela. Gdy wiedział, że Mertel będzie już że ma te odblokowane, wiecie, 3 stage, bo on tam potem będzie miał chyba 45 i chyba 15, i 20 punktów zdrowia, 45 do ataku i 20 punktów zdrowia do piechoty, już nie pamiętam jak to wyglądało. Ale no tutaj no młot fajnie by mógł grać pewnie z Liu, ale czy to będzie byłby taki poziom jak Aleksander? Chyba nie. Młot pewnie teraz bardziej jak już to pod garnizon lub też na jakieś młode KD lub też KD troszeczkę starsze. Ale nie wiem, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o muzeum. Wiecie, że tu tylko zobaczę. Mertel. Mertel wygląda tak. Słuchajcie. O! Mertela znalazłem. 1200 współczynnik obrażeń. To jest redukcja, no ten atak, no nie wiem, no trzeba poczekać z Mertelem i z muzeum. Więc zobaczymy jakie simy będą pierwsze. No Ryszard raczej tam ta trzecia opcja już nie. Ale jeżeli chodzi o Mertela, no to może ten garnizon gdzieś tam się pojawiać z Mertelem jako drugi, więc no kurde, fajnie, że już niektóre rzeczy się pojawiły, że będzie można to testować, jak tylko sobie odblokujemy. Więc no, tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał. Zostawiajcie suba, komentujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że będzie też pod filmikiem będzie link do Discorda, gdzie jest temat naszego spotkania pierwszego Rise of Kingdoms. Już pierwsze informacje się pojawiają, więc tak jak mówiłem w poprzednich filmikach też mówię teraz, zaglądajcie i patrzcie co się dzieje, bo jeżeli chcecie być, to warto tam sobie to śledzić i przez cały czas być na bieżąco. Więc trzymajcie się, na razie, hejo!